Һорау. Без бала сакта караңгы төшкәс тышта уйнарга ярамай ен кагыла тейҙәр ине. Был ысынмы? Әллә куркыты гына булган микән? Беренсенән, кардәшләр, безнең халык араһында йөрөгән теге я был ғөрөф-ғәҙәттәр, ниндәйҙер төшөнсәләр, тәғлимәт, ул буштан сыҡмаған. Күбе. Ҡайһылары, әлбиттә, хөрәфәт, без бының турала ла һөйләрбеҙ. Хөрәфәт ул русса суеверие була, ебет. Ләкин күп төшөнсәләр ана шул хәдистәргә таяна. Нимә тиһәк тә барыбер безнең халык элек динде ныҡ тотҡан халык булған бит инде. Һәм ғалимдар, имамдар ошо хәдистәргә таянып теге я был кәңәштәр биргәндәр. Ендәр кис тарала тигән төшөнсә ысынлап та хәдистәрдән алынған. Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям әйткән: әгәр кис төшһә, балаларығыҙҙы сығармағыҙ, ҡараңғы бөтһә, сығара алағыҙ, тип әйткән инде. Бындай хәдистәр бернисәү. Ҡайһы бер версияларында балаларҙы ғына түгел, малды ла сығармағыҙ тип әйтелә. Мал, яғни һарыҡтарҙы, кәзәләрҙе, һыйырҙарҙы һәм башҡаһы. Шулай уҡ ошо хәдистәрҙә әйтелә: ишектәрегеҙҙе бисмилла тип бикләгеҙ, һауыт һабаны ябығыҙ, уттарҙы һүндерегеҙ, шайтандар ябылған ишек аша үтмәй, ҡапланған һауыт һабаға зыян килтермәй тип аңлатыла инде. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейһи ва саллям ошо кәңәшен һанға һуҡмай йөрөргә ярамай, ҡәрҙәштәр. Был теге фарыз, вәжип тип әйтелмәһә лә, барыбер ғалимдар уны мәндүп тип әйтә. Мәндүп русса желательно була. Һәм уйларға кәрәкмәй, мына хәҙерге заманда бит инде тышта ут янып тора, кешеләр күп, машиналар тегеләй былай йөрөй. Юҡ, ендәрҙән ысынлап та байтаҡ ҡына зарар килә ул, ҡәрҙәштәр. Бигерәк тә беҙҙең заманда мына сихыр, күҙ тейеү, былар бөтәһе лә таралған. Шуға хәдистәргә ныҡ-ныҡ иғтибар итергә кәрәк.